Dong sapu akka jamit tau deng Roma hatani Adonai tu si Abraham marite-rite alatan ni nama una koma biar ali Abraham au da lebum upam masai balga ala ni nasi Abraham o ali Tuhan Adonai aha maleonon mudiau sana punuru au si Rezer nasi Damaskus nama sitian bagasu aku ni nasi Abraham di dangadong pinopaghu dilioko jalaida anak na tubuh di bagasan jabuku nama sitian nau nungi go mahatani Adonai matok ti ibana dang ibana tumiako na gua sian butuham ibana tumiako dungi dito gion tuhani ibana gua tu balian jalanina uwata ilihon madopak langiti jala bilangi akabita molo habilang ako akai dunginin na musi tu ibana songoni ma pinopang musukut jadi poksian masih Abraham di Adonai kabi hati go gadoi di etong Adonai ini di dok matu ibana audo Adonai na pagu au ko sian nyala kasdim mangaleo tuho tano on bain tiananmu ala ini nasi Abraham ale Tuhan Adonai dia hamata dauku pabua au tu miasa tungini na Tuhani mamadok ibana buat madia au sada lobu na magumuk 3 tahun do sada habdi na magumuk 3 tahun do sada biru tunggal na magumuk 3 tahun do ador sada do anak di darapati sada jadi dibuan mai sude tu Tuhani jadi dibuan mai sude di Tuhani aka di pagdostonga mai dongi maktoradan bema di bain ale angko pidongi dang di bola dongi maksonggopan ma akka pidong panogo tu akka juhut peleani alai di osikon si Abraham ma akka pidongi jadi dung manir mata niari tang nenek monom ma si Abraham gabe songkot matu ibana hasonggoton dohot haholomon bolon dongi ni nama madok si Abraham unang sori botoho paisola do sogot pinopang mi di tano nasogola na jala pakatobanon nasida jala papusuk kona aga 400 tahun alai bangsona makatobaton nasida pe uhumo kudo dungi gua mana sida matat ugasan gudang yang goho topoton mudo akka upum magdame tanau modoho dung sari matua dongi paopa sudut ton mulak mana sida aidang do pesun hina jahat nyala amori jadi dung mate mata niari jala holom mari pot idama maktimus masada pamurunan jala disola sada sipu negara hola kolang niaka tanggo di agna sasare makpadan ma Adonai dohot siapkan ni nama tu pinumpak mudo lehonoko tano olat ni batang aik misik saat do di batang aik na bolon ima batang aik epkat tano nani ingana ni halak kini dot halak kini si dot halak akat moni dot halak hek dot halak het dot halak perisi dot halak repai dot halak amori dot halak kana ani dohot halak gigasi dot halak cepusi